Plus de mots, plus de langues, ni allemand, ni polonais, ni yiddish, ni espagnol, ni argentin. Plus de mots, plus de noms pour rien, ni pour la musique, ni pour le piano, ni pour la chaise, ni pour la table. Ni vitrine, ni magasin, ni rue, ni voiture, ni cheval, ni ville, ni pays, ni océan, ni massacre, ni douleur. Plus de mots. Langue maternelle, écriture paternelle. Longtemps j'ai cru que ces deux silences dont j'ai hérité, le silence juif de mon athée de mère, le silence catholique de mon athée de père, le silence spartiate des lettres de mon arrière-grand-mère maternelle, le silence bègue du poème unique et tauromachique de mon arrière-grand-père paternel, le silence de n'avoir pas appris à parler, le silence d'avoir appris à écrire, le silence de ma main crispée à ma plume par une crampe éternelle, le silence de ce muscle lourd et humide qui paraissent inutiles derrière l'enclos de mes dents, le silence de mort des Pehuenches exterminés par José Francisco Amigorena à la fin du XVIIIe siècle au sud de Bariloche, et le silence de mort des camps de la mort à l'est de la très vieille Europe, et aussi les 1000 silences que j'ai créés, imaginés, sculptés, les tissant moi aussi comme les fils d'une tapisserie, silence nocturne de l'enfance, silence limpide de ma chère et vieille aurore, silence que j'impose durement à ceux qui m'entourent, silence que je m'impose plus durement encore à moi-même, silence partagé, silence impartageable, silence sombre et compact, silence translucide qui finissent toujours par s'effriter et fondrer dans des vers qui se rongent eux-mêmes, se mordant la queue comme des mauvaises vies. Longtemps, j'ai cru que ces deux silences tutélaires étaient opposés, et que les 1000 silences auxiliaires que j'ai écrits devaient l'établir, le prouver. Aujourd'hui, je n'en suis plus si sûr. Le silence et la parole se ressemblent de plus en plus comme je vieillis. Et je ne sais si l'enfant que j'étais, je dois l'interroger pour me souvenir que j'ai décidé de tout écrire pour ne plus écrire et apprendre enfin à parler, ou pour apprendre de sa bouche comment était ce temps d'avant que la parole elle-même ne vienne tout embrouiller. Vicente avançait lentement sur le trottoir et l'avenue devenait interminable. Épuisé, vaincu, il avançait, avançait encore, et autour de lui les immeubles s'effritaient et se dissolvaient sous la pluie comme de murailles des sables. Il faut faire quelque chose contre le rien que je peux. Je peux rien, je ne peux rien, jamais su au juste la différence. Semblables à des têtards, les mots sans queue s'agitaient de nouveau dans sa tête, et il essayait de suivre leur fil qui fatalement lui échappait. Ou alors revivre, arrêter de perdre, revivre, oui, être de nouveau un homme, un vrai, un homme qui vit, un homme qui dit, un ami, un mari, un père, un enfant, être de nouveau un enfant.